สวัสดีครับผมคือมังกี้ไทม์ครับและนี่ก็อยู่กับผมกับเกมนมขยมโลกา TombRaider นั่นเองครับโอเคมาเล่นต่อยพาร์ทที่แล้วกันให้มันผ่านไปเดี๋ยวพาร์ทที่แล้วนี่ลาล่านี่หนีหัวสุนนะครับตกพงภูเขาครับอยู่ไหนวะ The lifeboat. Where are they? They must have gone inland. ตามทางโอ้คุณพระนั่นมันกิ่งไม้ Okay, take it slow. โอเค take it slow take it slow slow แล้วฟาดนี่ฟาดไม่เอาแล้วสโลแล้วกัน ไม่จะโอ้คุณพระหรอกไปดีกว่าทางไม่ดี Okay. แป๊บนึงไงนี่ครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยโดดโอ้ยจะตื่นเต้นทำไมไม่ได้นะเกมนี้พลาดเป็นตายง่ายมากอีกาใช่อย่าบอกนะว่าให้หนูปีนนี่จะปีนขึ้นไปปีนเอ้ยปีนโอ้ต้องระทึกขวัญตลอดเวลาโดดเอาชิบหายไปเร็วหนูเอ้ยอ๋อคาซีนหลอกให้เรากลัวเฮ้ยหลอกให้เรากลัวคือบางทีนี่ก็ต้องมีกฎอะไรบ้างนะถ้าเราดูแล้วมือออกจากคีย์บอร์ดก็นั่นแหละตามสภาพกดสเปซบาร์2 ทีงัว Sam's pack. นั่นมันกระเป๋าของแซมนี่ผู้หญิงต้นตีเลยชื่อแซม They must have come this way. แซมฟิชเชอร์เปล่าSam, off. ฮัลโหลแซมอายุมีใครได้ยินฉันไหม To find them. Okay. โดนว่าเอ้าอุ้ยตกแรงวะนี่กระเด็นเต็มจอเลยชิบหงมีหมาหอนซะด้วยLooks bad. หิวขอซดน้ำหน่อยจริงๆนี่ลาล่านี่หิวไม่ต้องทำอะไรเลยกินนมตัวเองก็ได้ เสื่อม Is anyone listening? Please respond. สาวน้อยพูดตัวสั่นสู้ มันติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแค่กูจะย่างเนื้อที่บ้านนี่จุดเตาถ่านนี่เป็นชั่วโมงอะทำไมเฟรมเรทมันตกเนี้ย
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the อี lost เจ็กนี่คือ kingdom แซ of มใช่ไหม Yamatai, เนี่ย home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Come on, tackle him! No, it's your chance! How can you suggest I'm not serious about this expedition, Laura? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, 2 PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. You don't need a PhD to know Look, that. going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Lara, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like. Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're seriously Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here? I can't just sit here. มันได้ XP ด้วยเหรอ I've got to find something to eat. นกอีก่อยอุ้ยสะดุดหิน Oh, God. What's going on here? Wait. I can use that bow. ธนูเหรอต้องใช้จิตสัมผัสของริวเลยครับจริงๆนะไม่ให้ขึ้นแมวธนูเก็บธนูได้โย่โว้โว้ I can do this. จิ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อต้องกดด้วย ล่วงจะได้ธนูเจ็บปวดที่คุ้มค่าว้าว Let's see if this thing still works. Just remember Roth's training. You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus. The key to using any weapon is focus. ไม่ So hungry. I need to find something to eat.
ต้องหาที่ลองนะไหนๆก็ได้ธนูมาแล้วจุ๊บปุ๊บอะไรวะนะให้อ่าน It happened again. ไปกระตินแต่เราจะเก็บทุกอันแต่เราจะไม่อ่านสักอันเพราะกูอ่านไม่ออกเดินดุบต้องลองธนูได้มาแล้วมันคันอุ้ยเอ้ยไม่ต่อเนาะโอ้เมื่อกี้กูเพิ่งเดินข้ามไปนี่หว่าทางนู้นหน่อยที่จะไปเฮ้ยขอโทษนะเจ้ากวางน้อยนั้นเดียวจบนะหนูอย่าบอกว่าเป็นภารกิจ Sorry. ไม่มีมีดก็ใช้นี่แหละลูกธนูขออนุญาตนะครับ ใครนินทากูวะนี่กวางยังมีแอบดิ้น Back to camp. หมดแล้วอ่ะคนไรหมด All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. But you can learn to read the land and the stars. You'll always be able to find your way home. อุ้ยโดนด้วยไม่น่าเชื่อเก็บลูกธนูได้ไหมไม่ได้ลูกธนูมีกี่ลูกอะ10 ลูกลูกก็มี10 ลูกโอ้ยอะไรอ่ะต้นไม้มีหนามนะครับโดนไม่ได้โหร้ายกาจมากนั่นอะไรหนอเป็นกล่องแกงนะเปิดไม่ได้อะไรวะร้ายกาจที่สุดเมื่อความรวดเร็วเป็นจัมเปอร์อุ้ยอ๋อมีไอ้นี่ด้วยมีหมดแรงง้างด้วยคือถ้าเราง้างไว้นานๆนี่คือก็จะหลุดมือส้มผมเห็นส้มเก็บได้จริงๆด้วยต้องยิงที่หัวใจไม่ใช่หัวใจหรอกเหรออุ๊ยสงสารต้องฆ่าบ้าเลยขอโทษนะเจ้ากระต่ายน้อยวางตัวนั้นไปไหนแล้วต้องการไปฆ่าว่าแล้วมีกาได้กูก็เจ๋งแล้วเนื้ออีกาเจ้ากวางตัวนั้นไปไหนเนาะยังไงก็ต้องหัวใช่ไหมมันล้อหลอกอ่ะมันวิ่งไปวิ่งมา
ช่างมันเนอะไปดีกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวที่เรายิงโอเคกลับดีกว่าทางกลับอยู่ไหนเจอแล้วไปไหนต่อวะกลับไปย่างเนื้อกวางกินแน่เลยเห็นอะไรบางอย่างฉันเห็นอะไรบางอย่างปุ๊บไง Some kind of container. Who left these behind? EPS 1/5หมายถึงให้เก็บให้ครบ5 อันนั้นเหรอเนี่ยมาละสกิลนิ้วไปอัพใหม่สกิลส้นตีนอะไรไม่รู้ไปดูอันอื่นไม่ได้ใช่ไหม This is Conrad Roth, captain of the Endurance. We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle. Roth! Lara! You're alive! Easy, easy. Are you okay? What happened? I remember the beach. Then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body. Oh, God. Where are you now, Lara? Are you safe? It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault. Lara, listen to me. I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her. Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location. Please come and get me. I have to stay here. You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just keep moving. Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this. And keep your radio on. Okay. Okay. มาดูหน่อย How do I start? Okay. กดไม่ได้เราต้องไป Music. มิวสิกอะไรคือเพลงหมายความว่าไงอยู่ดีก็พูดขึ้นมามิวสิกอ๋อเพลงว่ะเอ้าผีหลอกกูแล้วไง Hello? Hello? Is someone there? มีใครอยู่ตรงนั้นไหมมีคบเพลิงน่าสงสัย1 อันกับท่อที่ไม่รู้ว่าจะไปไหน This could be a way through. โอเค Damn it. บ้าจริงชิปเพื่อดรอปไม่ดีไม่เจ็บ What are these markings? What am I doing? Oh God, this is insane. อะไรวะกล่องวิเศษ This traditional no mask หน้ากากคาบุ represents กิ a hateful woman in the guise of a ใส่ demon. ได้ปะวะกดค้างเมาว่าแล้วแม่งหลอกกูล็อก Need ไม่ something ใช่ to ล็อก pry เลย this มันบิด open. ไม่ได้ Need something to pry this open. ต้องมีไอ้นี่แน่เลยไอ้ที่ปีนเขาอะต้องหาใช่ไหมเอาหามา
ไม่จริงๆอ่ะขยงเสร็จเนี้ยราคาถูกอ๋อนี่ไงเพลงกดอีรัวๆจะเปิดทำไมอ๋อเหมือนเป็นการลองไงโอเคไปไหนต่อวะปีนไปเลยอย่ามีใครมานะมึงเสียงนี้เสียงแซมแซมคุยกับใคร Did you get that? Got it. We have a fire. Look for the smoke. We're on our way. ย่องก็ไม่ย่อง Laura, you made it. Sam, thank goodness. Surprise. It's okay. He's one of us. Sorry if I startled you. This place would make anyone a little jumpy. We just spoke to your crew. They're on their way. Look, he bandaged my foot. Oh, it was the least I could do. My manners. I'm sorry, I'm Matthias. A teacher by trade. ไม่ไว้ใจครับจับก็ได้ Not really cut out for island life, I'm afraid. Sweetie, you look exhausted. Sit down. Yeah. Sam here was just telling me about the Sun Queen. Right, Himiko. Can you tell me more? I'm intrigued. Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan. She loves telling this story. Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful. Legend says she had shamanistic powers. And this is where she loses me. Well, there's always some truth to miss. She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard. They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything its rays touched, from the mountains to the sea and beyond. จะหลับ But what happened to her? เดี๋ยวหลับไป Matthias? แล้วฝนก็ตกด้วยนะ เอ้าแซมหาย พร้อมกับบุรุษแปลกหน้าว่าแล้วแม่งต้องมีอะไรในกอไผ่อุ้ยยี่ครกครกกลมด้วยอุ้ยกำจัดหมีแล้วหมาก็มาแล้วก็ยังไงครับแล้วก็ให้กูเล่นได้ไหมว่าแล้วนี่คือมือที่เหี้ยอย่างนี้เนี่ยนะเอ้ยอะไรดุกดิกอย่าดุกดิกอย่าดุกดิกเสียงมันโอ้โหรู้น้ำเหนียวทางไหนมันหลอกเราให้เราตายใจเอ้ยพลาดเข้าปากไปแค่นี้เหรอ
เยอะกว่านี้ได้ไหมปากดีพระเอกมาตอนจบอีกแล้วอีกเช่นเคย Let go. ยังไงก็ต้องง้างอยู่แล้วมึงจะยิงทำเพื่อ Little bird. I'm so glad you're here. Is Sam with you? She was with you. She was here with that man, Matthias. But I passed out. When I woke up, they were both gone. You girls shouldn't go wandering off. We need to find them. Wait. What about Roth? Okay, let's split up. One of us go with Laura and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam. I'll go with her. No. Let me. You know how to use one of these? It's been a while. It's all coming back to me. Get ทำ to ไมไม่ Roth. ให้กู We'll ไปให้ find มัน Sam ทำ and ไม this Matthias guy. หน้าอย่างนี้ยิงปืนเป็นไหนสัตว์ You gonna be okay? Yes, I probably just need to rest for a few minutes. เอากูมานั่งซะ You sit here. I'll check up ahead. Okay. นี่ท่าทางไม่น่าไว้ใจเลยเนี่ยเฮ้ย Not so bad. โอเค จบพาร์ทนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพาร์ทหน้ามาเล่นต่อครับกับเกม TombRaider นมขย่มโลกา แล้วเจอกันนะครับ แต่เดี๋ยวขอลองนี่ก่อนไม่ใช่เว้ยมันคือยังไงจุดไฟครับนะกล่องเยี่ยนี่อ๋อเปิดได้แล้ว เยี่ยม โอเคหนังสือขอนิดนึง โอเคพอละโอเคครับ อะไรเมื่อกี้เห็นนะแวบๆอ๋อโอเคแล้วเจอกันนะพาร์ทหน้ากับ TombRaider